Richard tok bi ke pupu ke Duarbagori dam tingai dang ne mo election holo pute dampo hoptai siapang poisa ron dam lo pote election kami ke hai non kumani kisu kiun long peseng lok ningkan kang thing alang li ke rap ke pajir ke lak khadam siun alang li phan ko an lo alang li a hem le dam non ba phun pen le kol chop non alang li phan api de man le than chos tami alang li ke na pupe la bang ke nili mekhini pen tami nili thek dun long ar dun long la pen akki rap thek dun long ver posi alang li phan nili akiro ke pidam Congress atum kaninge do lata nili ar julong lo je mo election holo te em recharge ke tangkaro nampo la tangka leke pilote ke hai lopu la ke tangka ki ron ke nili tumi thek ma se thek long le la la ke arju long le alang li tum la ke aning ke matha pen kaninge tap la ke alang li tum ini kaninge thap la bang ke mane la puninge je lo pulote thang pen taninge mo velu pulote rat tung ke ituma rat tung ke nang proidun delu puga kacima tha sila hai nang kaninge dun thap Congress tumsi development ke claim BJP tum claim ke BJP tum ke makro adani ambani cho itung ki pi tikang asang jitu halanta 35 kg nut pen ke long ta non ke pas ki yen da chibong alang li la sono lambang ni je nang ji de lomara lo long ke a develop na si wan be Richard tok bi pini Richard tok bi alang li phan akoi ke pipon tap ki jong pon tap pen development wan be po bang ke koson lo alang li de lomara lo phan ke Richard tok bi development ke wan bang ke jhapi juri long Jamilia thon statue silo la peladak dalomara market lo amat ladak thonok be statue silo la henlo la duita be pini anenta development ke ban ke la son ke batela Richard sar fan akogi pige ke son lo nili tumta thek don lo ni to ni dalomara lo long pini subha chandra bose high school pini nang patang pe elo pini nang khuli elo la pen do thulang KGVB school alang li nang patang pielo non la dakta lo chari tum do dakta pinangan hostel ke do dun long tum do lo chari dun long tum lo la pen bagana long alang li tum vansi la dakta menon elitum asomar do dun long lo chotoy dun long lo kadu ka beta ahubida ke ni tum ko an lonte la ke ni tum angbong ko mani chotoy dun thek thedet ko nani pini po bang ke la ke ni tum au porlo la ke ni tum dailo ni tum ta ahubida ke ni tum ke long lo kente Fransi yang ke abi chung atau aphan akhiru bilo jadi tu Duarbagori BJP modal komiti anparta BJP jangan berbukan ini dasarnya apa ke lamboi pi aphan sini tu cisik lo patumi apor abarim engti sangko non kiki bom man ke do sar Richard tok aphan ahok yalam karbo ka kutha anparta BJP declare dam chokche BJP sarkar atun Duarbagori along thangna development ta wanbi pa kutha lasi aprang sia bang ke la hello patumi apor abari intia sangho kaningje ile tu saraphan karbo Lamthe Richard tok bige Duarbagori dam dera chok mo apor hut mate hoptai si aprang dampen tangkale rondam lo election ki hai lo busi alang li karbo pon lasi labang so lam ke ahok helam lapen la so lam ba ke alang listame ninje je dete busi nili tu mehin pen jopon bipon ma plolipung te ile tum non kiki bom sar Richard tok bi alang li Duarbagori arat aphan jopa dap alang li kanghon kajin so mate karja kisu kiune pen chenglo kumane case ko hai hoilo ka charapon ben chenglo kumane student atung admission form fill up akisung ben chenglo kumane adama sar kangthur ben chenglo kithi ke jang kisu kiune heme jang re kumane hem na je lok ji aphan ben chenglo pir the alang li aja kong dong anpen litum kacirap theng long lapen labang sualam lake lam jong kali Duarbagori rat stami chini apot si alang li atumi apor karbok ponalam lake ahok hepin alam thang jang lo lapen sar Richard tok bistame lapason alam kanje ponavi lake Duarbagori rat chini litum kaninje palam kali lasiki bang jilang apor lapason alam alang li ninje jediati busi chuniri polo athe Duarbagori along non kibom Lingkan ke arta pengpo alang li wanlo kupen Duarbagori yang kanglong ranapan kanghon kajin so pini pacing bari ilitum heklong labang de ilitum da cedon thekhe alang li atumi apor ki sangho kaninje lapen first time BJP claim chok che polam lasi BJP chok che bang alang li si chini lo pipon ma plulute 2017 kedam tang 2017 aning kan alang li BJP party pen
tiket cewansi emisi ladak cepati dun wek lo alang li remdet kan abi BJP chok che pugi pu bang ke alang li ami thang da cemathan anji pu bang ate 2017 ani kan alang li BJP ben tiket cewansi Duarbagori alang li cepati dun wek alang li remdet pude la bang chin delo stame BJP mesen kusi alang li wano la si hala sorteng si pini Duarbagori arat BJP long do teblo adun thua lam bang ke BJP सरकार पेन दुआरबागोरी अंकांग constituency long thangna development wa the la pen delong isi da wa the kusi lasi development ke wa na te pini litum jopa da be tok sita me litum aphai la khau ne pipon ma punuli pung te litum mekhini no hini thek dak lo Duarbagori constituency long penengan bang trok MDC nang khitang lo la song bong pen litum kedam tanga pors ta me Duarbagori arat akar i nai na tawar litum ya Duarbagori arat ke emoya arbungare pilo pusi celaka pon lo la bangso CPDM tiga tawar sampai piniar ni BJP sarkar an parta ili tumia bicar tok bi soyong arja kipen kabori bena job si la bangso CPDM tiga tawar samala 3 scheme pen pini ke claim pangceng ponsi ha kahora plot an alang li ke claim pacun bonifan boripon bomlo la pen penangan non same ke claim chun pon lo lahai ade development kalima la pen first same bridge humda one week kusi alang li pon lo kasi bridge ke non same with evidence and proof pen itu paklang la ben non le komane jong si haladak dan humida mi same cho ke kandong ka parlo rong santia long non RCC bridge selam pom lo tangpo dok do la pen adun thu rong teki ke dam atwar inting lengarong lele ako rong salai aroy along haladak stame RCC bridge selam pom lo la ke rata chini la pen ilitum ahok tek dak alam la pen isi akenang sot nai a bridge alang li don tirus tame picun dengan hek hedelos dan non iem pacun dengan lo la bagi klaim same pacun pun lo lada dai thorang kang rong lang sek halada rong lang sek adelong bosia men ir dai thora roi long si dolo lada labang so adolo atumi dik pen ke klaim bang cheng pon si non lada stame ke klaim ang cheng pon lo te la hai ke bridge kali lang na lasi alang li Duarbagori arat phan pamang hupen methan ratchari ali kachuenji phana bangke claim de ni pusi pu poning tum athi non Duarbagori arat stame ilitum ke the kabor idun jia phan munthi danglo lapen bor i danglo la so long sido apot si la puson alam hok helam kapaklam ke Duarbagori arat ka chedon the pusi nilitum hin benta jong ponlo lapen apar stame kita isinat stame Kiratun debu henglong le alang li kisu kini ben chenglok case mamla Duarbagori aram tame komane nut case ke chupu do project a case lahai long as tame iam sare karjap du bang lanchot kalisi pini alang li phanjong si komane kaprek aracharia songlong ki kroi dun tu light example APCLC tahai congress tahai ha kaprek tai tame kisung ki puret pen kirap jang nang lut pute pini ari ki plak alang li dhorom party plak play munit community yang bong stame nangakik nang kelok plak play bang ku pansi atumia por bang ke ia mabari mingti sama ke hai bang ke ame thang rachari asong ale ga chenji aphan ia richard to bi aphan ahok yalam karbok bang ke ni tumahin pen chidon nun thekthela pen ahok yalam kaningji la bang ke chok chipik lo kusi jong ponlo tasi Duarbagori arat manghunang ne la pen Duarbagori arat ai ke por stame non ki khibom ka richard tok bialong sido kilang apor stame litum kimesen dia phan Duarbagori arat stame litum kapapi hu ka constituency tame ke paprang pon thek dia phan alang li nang ka bor i pon along si litum arja tum thipji la arja tum thip dangji apan first tame non election nang li pudok dok apor ke munitum kaprek nang si parjanji la pon lingkan arjon ke kirab dun ji phan matha thede tanghai kirab dun ji baja kong chipi bere tahai kirab dun ji phan apor chipi bere tahai stame election nang li pudok dok lo pute munitum kaprek nang si parjanji ami thang ratcharias ali ka chenji phan la nikana don dia lang koma hedi koma kireng dakali ki dakali bolson dojoy ka same mo election nang li pudok dok lo pulo lipung te ka parjan prek pik hala tu mabangsi lapu ke heno lapu ke chokche hala ke heno bolson ki jong atum do piklasi hala hai ke mandali tum ka chere ya kenang so jaseme Duarbagori arat atum ilitum han komasi ahok per to warang ke jaji ma komasi nak Japon kejima komasi nak Japon boma hala bang ilitum inindo porsi hala bang silitum ning ka cibia kenang sot lapen lamson bang tu to mapa bang ke ilitum kecit he do ting bang ke ilitum alang lifan cerap dun bom ni kusi nili pacini polo lapen non ilitum chini BJP development wan ke khedet chok chi pu koson si alang li kaning jini la bang munthi da munede lo
non karbeng long tamas council long team karbeng long keja manpeng kang tuina CEM Dr. Turan long hang alang li CM nang chodet pen ke pini karbeng long along atok anu long stame kaching thur litum awarmon thek long lu kona ni ade litum lakhau ni pin manghu me lapson kaching thur stame hala dak school college pen chengno hospital lapson towar me lang kapacetang telahai ke development kalima non jong sinili jongdam diphu along taralang solong litum liri lirjong lapuan kelang mea liralon kedu tapi laso bang jong si komane bang e pudai ni pudam lo lebte lake town area chot ke pudam tapi kita antang apor tum stame la boson ke claim pon je pan kamatha wede stame non pini CM Dr. Turan Rong hang kabori pe na jok si taralang solo litum chongwai kroi litum hadak kupi ma